¿No te pasa que cuando viajas, subís, te sentás a tu asiento, se apagan las luces del avión? Tanto para el despegue como para el aterrizaje. Esto no es para que vos duermas, sino que es por una cuestión de seguridad. Si en el caso que ocurra una emergencia nocturna, apagar las luces ayuda a la adaptación visual. Entonces, tanto la tripulación como los pasajeros podrían evacuar de manera más rápida y eficaz. También ayuda a que, si adaptamos la visión, se pueda ver por fuera de la aeronave. Hasta las luces tienen una función de seguridad.